Uno munsi ni ikiganiro nkunda cyane, kandi ndazi ko batari bake mugikunda. Mwaragiye dusabye inshuro zitari zike ko twagira ikiganiro cyo kumva aho bamwe n'abandi bavuye n'aho bashitse, kuko turabona mwibabara tugiye tubona abantu buzuye bakwije byose, mugabo ukabona umuntu ukavuga ati: "None urya muntu yashitse hajya gute?" Donc ugasanga ntushobora kumenya parcours y'umuntu canke urugendo rw'umuntu aba yaragize. Rero ndabibutse yuko kugira ngo umuntu agere aho ageze, arafise ibyo acamwo, ibi na biriya, kandi ibyo ducamwo nibyo bidukomeza. Rero tuma camamagara n'abandi bafise intahe kuja kutwitura, bakatubwira intahe ko bijya ucamwo hari undi muntu abikereye kugira ngo akomere, abandanye urugendo, ashika aho ariko araja. Rero uno munsi dufise umutumire wacu tuba twakira kumupresenta, yava bigorana ko aguma ahindura ama titres, aguma aronka amashasha n'ayandi. Ubu la fois passée muri weekend yadushiremo indi titre yo kuba umwanditsi w'ibitabo, umu auteur. Yes. Okay. Auteur. Nagira mwe ngo hôtesse. Urumva ko tuguma twifatisha abantu twize atari menshi gose. Urumva, umu auteur, hama umu journaliste, mama entrepreneur. Yes. Panumva ari ikindi kintu akunda gukora kenshi muri mars kitwa jusqu'au sommet. La fois passée sinzi ko mwabonye ikintu cya abadamu bose bagenda barirukira, biruka baja kuri Martha Hotel, bavuga ngo "jusqu'au sommet, jusqu'au sommet". Là-bas. C'était cyane. Madame turi kumwe niwe yabiteguye. Rero uyu mudamu numva arategura ama événements, mbako jusqu'au sommet ariwe yayitanguje. Hama ico ndamuziko, arakunda abagore, ibintu bye byose biri centralisé mu bagore. Umva na televiziyo yiwe, arafise na televiziyo en ligne yitwa Woman TV. Urumva ntiyashobora gukora ikintu kitarimwo woman, kirazira. Ibintu byose bitegerezwa kuba birimwo umugore ku giti ciwe, donc ibintu byose by'iwiwe. Madame Sandrine Nizigimana, kaze muri CTV. Nakuvuze cyane mwana, waze ko hari akandi kantu wapfa ushyiraho kandi ntavuze. Kaze. Okay. Murakoze cyane kunyakira muri studio za ECTV. Numva nguwe neza kandi ni ahantu heza cyane rwose. Okay, merci. Muko muratera imbere cyane. Imana igume ihezagira ECTV. Amen. Mwiyekipe, mube connecté mu isi yose, ahantu hose. Amen, amen. Okay, murakoze rero kumpa ikaze. Nk'uko yabivuze, nitwa Madame Sandrine Nizigimana. Yamaze kumvuga, ni ukuri yamvuze. Murazi mu mico y'ikirundi ko nta mugore yivuga ibintu byinshi byinshi byinshi. Mugabo bivuze mbwa ko turi muri monde professionnel, nivyo nyene yavuze, akariho karavugwa. Ndi umudamu, ndubatse, mfise abana bane, ndafise umugabo umwe mwiza cane yashe. Kandi urabona ko tubwiye ko ari mwiza rwose. Nta wundi ndabona vraiment mwiza nkawe. Okay, hama ndikorera utwanje, ndakora n'utw'abandi. Kurya bivuze nyene, ndafise imboneshakure ikorera ku buhinga ngurukanabumenyi yitwa Woman TV, imboneshakure y'abakenyezi, ibiganiro dutumbereza ku bakenyezi. Ikindi, nk'uko babivuze nyene, turategura mu kwezi kwa gatatu festival yitwa Festival International de Leadership et de l'Entrepreneuriat Féminin. Igihe cyose wavuze jusqu'au sommet, jusqu'au sommet niyo thème twari dufise muri uyu mwaka wa 2025. Nyine kugira ndyohe cyane kugira ngo ndabyibuka. Jusqu'au sommet, mva ni ukuduga kugera hejuru cyane. Ego, ni nk'ivyo. Hanyuma wavuze ko, ego, ubu hari akarimbo kavuga "yahinduye ibihe, yahinduye ibihe". Urumva ibihe byarahindutse, izina ryarahindutse. Nahora nitwa Sandrine Nzigimana, bagashirako ibindi, ariko ubu ndi umwanditsi, ubu ndashobora kwitwa auteur canke écrivaine. Ubu ndi ahamande ya ba Socrate, abandi barya banditse nyene, banditse ibitabo. Ego, kandi ndabishimira Imana. Ndabishimira Imana, ni rêve yanje yabaye réussie. Naravyumvira cyane bikanga ko ndabikora, ariko indoto zanje zarabaye ukuri, ndabishimira Imana. Ikindi, ndi umwanditsi n'umukinyi w'amasinema mareresi. Ndandika, ndakina, kandi amareresi nandika menshi aba atumbereye ku bakenyezi. Gutya ku bakenyezi sinzi igituma ama thèmes yanje yose nkuba ari zitwa amaboko igihumbi, umukenyezi w'isezerano, umugore w'ubwenge, byose ni ku bagore, abakenyezi, abakobwa. Ngira amaraso yanje ibice 99% ni gi féminin. Ego, ndabashimiye rero. Présentation ni nk'iyo, ngira ntaco nibagiye n'ukuri. Wagira. Ndi Umurundikazi. Ufise abana? Iyi, ndafise abana. Bangana? Ndafise abana bane. Wow. Yego. Ari sawa. Sandrine turamubona, turamuzi, yandikwa n'imenyeshamakuru bitandukanye. Shaka kumenya, Sandrine, twakubaza aho waciye kugira ngo ushike aho ugeze no munsi. Nibaza ko tkurara ngaha, kuko nibaza ko uhava uca wandika ikindi gitabo rero, version originale. Gusa nshaka kumenya Sandrine muri parcours yiwe yagize mu rugendo rwiwe rw'ubuzima, amaze kugera kugeza aho ushitse uno munsi, ni bya bintu byanezereye Sandrine cyane, bya bintu byababaje Sandrine? Okay, murakoze. Kugira ngo ushobore kudupartaja partie y'umubabaro wawe na partie y'umunezero wawe. Murakoze cyane kuri icyo kibazo. Uti ni byahe ibintu byanezereje mu kubaho kwanje cyangwa ni byahe ibintu byambabaje mu kubaho kwanje? Ushimye gutangura kuki cakunezereje, cakubabaje? Cyambabaje. Okay. Ngano byambabaje, icyampanze, icyanyononye mu mutwe, muri cerveau, nkumva: "Ah, mon Dieu, pourquoi moi?" Nico numva noherako.